Kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 6 Gitugutu umwaka w'2023, ku mugwa mukuru wa politike i Gitega, niho haba ikiganiro ku benegihugu. Ico kiganiro cari gihagarariwe n'umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi, Gervase Ndirakobuca, ari kumwe n'abashikiranganji. Mw'ijambo ryiwe ryo kwugurura ico kiyago, umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi yasavye abanyeshure kudasamara mw'ishure, indongozi azihamagarira kuba b'akarorero keza ku bandi, nayo abenegihugu abahamagarira kuba ijisho ry'igihugu. Kw'izina rya leta y'u Burundi, tuboneyeho akaryo ko kuramutsa abarundi bose, abari hagati mu gihugu n'abari mu mahanga aho bari hose, tubifuriza kuroranirwa mu vyabo no mu babo, bagira amagara meza, maze amahoro y'Imana n'umutekano biva kuri Data wa twese wo mw'ijuru bikomeze gushibamira imitima yabo. Turabaramukije kandi cane cane abariko baradukurikirana, abariko barakurikirana kino kiganiro kiriko kiraba ikibiriraho ku nsamirizi zose zikorera hano mu gihugu cacu, n'abari ku buhinga bakoresheje ubuhinga ngurukanabumenyi. Turabashimiye. Iki kiganiro rero kibaye mu gihe umutekano ari wose mu gihugu. Turakengurukiye abo bose bitavye, bitanga ku murango no mw'ijoro, kugira ngo abarundi twese dukomeze kumva dutekaniwe, na cane cane ya nyabune. Aha tukagira ko mbere dukeza abenegihugu bose uburyo bahinduye ingendo, bakavyaza amahoro n'umutekano ibikorwa vy'iterambere. Muri leta turashima ingene abenegihugu bitavye akamo ko gusohora isuka, bagatahura ko n'ico atari igihe co kurya umwimbu w'impeshi bicaye, bakaba barijukiye kurima aho hose hashoboka hose. Ivyamwa turabibona, kuko nta n'umwe ayobewe ko mu myaka iheze atawubajije ikigori mu gihe c'ici, ariko ku masoko menshi bishoka ukuri kwamye amezi yose agize umwaka. Ni ibintu vyiza cane umuntu yokwirata. Ikindi dushima ni ingene abarundi bashize mu ngiro umugambi wo korora ibitungwa mu mpongore bidasohoka kurisha ku misozi, kuko vyagize akamaro mu kugwiza ifumbire n'umwimbu w'amata. Ivyo vyatumye kandi n'ingwara z'ibitungwa zigabanuka, kubera yuko zanduzanya zihuriye mu rwuri. Duhamagariye abarundi gukomeza ibikorwa ntibadebukirwe. Murazi ko agatasi kageze, mwirinde gusamara, musohore isuka, mugwize umwimbu, turonke ivyo dufungura, ivyo tubika n'umusesekara dutwara kw'isoko. Mutere imbuto zinyuranye aho zishoboka kumera hose, kugira ngo twirinde inzara. Na kare barayamaze ba sogokuru ngo uwuhana inzara arayirimira. Tukaba duhimirije abarundi guca imikobeko no kuyiterako ubwatsi bw'ibitungwa mu gukingira inkukura ibiterwa n'isi ndimwa, kandi bongere baronke ubwatsi bwo kugaburira ibitungwa vyabo. Gutyo tuzoba turiko turagwanya ubukene, dushira mu ngiro ca civugo ca nyen'icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, ko umunwa wose utegerezwa kuronka ico ufungura, eka mbere n'umufuko nawo nyene ukaronka amafaranga. Mu gihe iki kiganiro kibaye haheze iminsi mike abanyeshuri batanguye umwaka w'ishuri w'2023 ushira 2024, twagomba dutekerere impanuro urwaruka rwacu ngo bige neza, birinde ico cose cobasamaza, ariko bige kugira ngo baronke ubumenyi, gutyo bazogirire akamaro igihugu cabo. Bavemwo abahinga mu bisata bitandukanye ku rwego rw'akarere, rw'isi yose, eka no mu gihugu cacu. Mu gihe igihugu cacu casubiye gushinga icumu mu mashinga mu kunagura no gukomeza imigenderanire n'ayandi makungu, dusaba Abarundi kwama barikanuye, birinda insaku n'ibihuha by'abahora bashaka kubaca ivutu ngo babahuvye, bakomeze ubumwe n'umutima wa kivukanyi, kuko Abarundi twese dufise umuvyeyi umwe ari w'igihugu cacu. Babandanye kugira urunani rw'intamenwa, ntihagire abansi bohava baza kudusubiza mu ihumbi, ahubwo Abarundi dukomeze kuba babitumwako aho hose dusabwe gushigikira mu bindi bihugu. Tugasaba indongozi kuba akarorero keza, bakaba ivyirori vy'abo barongoye, barangwe n'ubukerebutsi n'intwaro ibereye mu gutunganiriza ababituye no mu kurangura imigambi y'iterambere n'inyifato ibereye. Abenegihugu nabo tubahamagarira ku ijisho ry'igihugu, ntibatinye gushengeza ba kaboko nabo bose bakoresha nabi itunga ry'igihugu. Turasavye ko Umurundi wese yogira wiwe amerekero y'iterambere y'uko Uburundi bwoba ari igihugu cifashe mu 2040, kikaba ari igihugu giteye imbere mu 2060. Iyo mbona kazoza itegerezwa kuba ihangiro rya zina Murundi wese mu vyo asanzwe akora byose. Umwe wese mu bimwerekeye ahamagariwe kuduza ikivi kuko ari icakare. Mu gihe ikiganiro kiremeshejwe n'abagize urwego nshingwabikorwa rwa leta, abenegihugu n'abamenyeshamakuru murahawe ikaze kugira ngo tuyage, mwongere mushikirize ibibazo vyerekeye ineza rusangi y'abenegihugu mu bisata bitandukanye, atari ibibazo vyerekeye umuntu ku giti ciwe. Turabinezererewe kubana namwe kuko ari wo muco mwiza ubereye leta mvyeyi, leta nkozi. Murakoze. Muri ico kiyago ibibazo vyinshi vyabajijwe vyari vyerekeye ubutungane, ikena ry'amazi n'amatara vy'ishirahamwe Regideso, uburimyi n'amafaranga mvamakungu asigaye akenye mu gihugu. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi.